Bon, de Projet hu mer an d'Liewe geruff opgrond vun eisem fënneften Anniversaire, well mer ebe lo houfreg sënn, scho 5 Joer ze bestoen an ëmmer eis Manifestatioune konstant ze ersteigeren. A sou hu mer och geduecht, ok, komm mer maachen eppes wierklech Verrécktes fir eise fënnefte Gebuertsdag. A sou hu mer dann och dat Ganzt an engem ronderëm 5 dréine gelooss, datt mer och 5 Organisatiounen ausgewielt hunn, datt mer och fir all Organisatioun gesot hunn, ok, definéiert Dir eis en Zil fir de Projet, wat eis ganz wichteg war, wou mer gesot hunn, ok, am Wäert vu 5.555 Euro, esou datt mir als asbl och gesot hunn, ok, mir sëtzen eis dat Zil fir déi 5 Organisatioune ronn 30.000 Euro ze sammelen. D'Athleten, déi sammelen dann Sue pro Challenge, wou se dann fir hiren Challenge ze erreechen, an déi ginn dann herno integral 1 zu 5 un d'Organisatioune verdeelt. D'Leit hunn awer natierlech och d'Méiglechkeet, direkt en Don un d'Organisatiounen ze maachen mam Vermierk vum Project Five. Déi Scheckiwwerreechungen, déi haut den Owend waren, déi resultéieren aus dem Wanterbasar vun der Bëschkierch vun Erpeldang an dem Chrëstbasar vun der Maison Relais vun Ëlwen. An dat sinn och zwee Haiser vun Elisabeth. A si hunn och direkt gesot, mir wëllen dee Projet do ënnerstëtzen, dat ass e super Projet. An amplaz datt mer op eng aner Saach spenden, spende mer et dohinner, well mer och gesi wat mat eise Sue geschitt. Dir hat awer och haut eng Stee. Kënnt Der eis dat och eng Kéier kuerz erklären? Ma d'Stee war an sech iwwer iwwer iwwerraschend geweecht, well datt esou ee Resultat derbäi erauskomm ass, dat war wierklech erstaunlech. Mir haten zwee jonk Leit, déi sech wierklech erkläert hunn, den Yann Peters an den Dylan Imesian, déi hunn d'Initiativ ergraff, Hei lauschtert Jong, mir sinn zwar net sportlech, mee si si mat enger genialer Idee komm a si hu gesot, ok, mat deem, mäin Hobby ass et doheem ze bastelen an doheem ze schnëtzen, ech wëll mäi Schrott, nenne si et, verwäerten. A si hunn dunn aus dem Metall, ech sinn net esou kënneg an deem Beräich, mee Metall, Aluminium hu si do beienee gesat, geschweesst an dat raschte gelooss, esou datt dat einfach elo e geniaalt Bild op sech gëtt an erstaunlech, wierklech, wierklech, wierklech muss soen, 1.000 Euro dofir krut. Also wierklech all Respekt a villmools Merci nach eng Kéier vun deenen, fir déi zwee Leit, datt si hir Aarbecht esou gemaach hunn. Wann een och elo wëll sech mat engem Projet bedeelegen, wat muss een do maachen? Also et kann ee sech op zwou Säite bedeelegen. Déi soen, mir wëlle guer näischt maachen, mir wëlle just spenden, déi kënnen natierlech d'Athleten op der Säit uklicken. Si kënnen eng Spendenpromess eroflueden an dann een Athlet ënnerstëtzen, een Athlet erauswielen. Wat mer natierlech och gär hu wann d'Leit motivéiert sinn, sech en Challenge setzen, wat et och ëmmer ass, och 5 Kilometer trëppelen ass fir vill Leit en Challenge, da sollen se dat maachen. Si sollen sech op project5.lu umellen an da matmaachen, datt de Projet och dynamesch bleift a weiderentwéckelt gëtt. Mir invitéieren d'Leit dann alleguerten direkt op déi éischt Manifestatioun vum Project Five. Dat wäert den X-Trail des Ardennes sinn, de fënneften X-Trail des Ardennes, den zéngte Februar 2013 zu Wolz ab 11 Auer Depart. An alleguerten d'Manifestatioune vun eiser asbl vun DS Sports fënnt een natierlech op dssports mat zwee s.lu.